Lanjut gurée Kosovo. Bro, terima kasih Pak Pres kan, ka leubeh watée kan. Ya, silahkan lakukan aksi apapun itu demi kemaslahatan rakyat Aceh. Asal jangan melakukan sesuatu aksi untuk diri pribadi atau individu atau kelompok kan, yang jelas jih. Saling komunikasi yang lebih akurat, Pak Pres, pendekatan-pendekatan kepada tokoh-tokoh atau ulama, cendekiawan, mahasiswa atau rakyat Aceh, lakukan pendekatan sebaik mungkin, duek musyawarah mufakat, apa yang harus kita lakukan, langkah-langkah apa yang harus kita peugah, trik-trik apa yang kita lakukan, dan harus bagaimana yang akan tapeubuet untuk keberhasilan akan rakyat Aceh. Jangan sampai kita jatuh ke lubang yang sama, sa dua lé goe ka memang meukeulabé-keulabé, tapi nyan bék tapeugah lé ata u likot, kita berbicara ke depan, insya Allah. Jika keikhlasan ingin tapeubuet kemaslahatan rakyat Aceh, insya Allah akan Allah bantu dengan doa-doa ureuëng tanyoe mandum yang memang jroh geupeubuet, insya Allah akan Allah bantu. Sebuah kemenangan akan tagapai, taraih semaksimal mungkin. Rasa meunan mantong lé Pak Pres, tapi lôn bi saran bacut mantong, apapun yang kita lakukan, tetap dengan aksi damai, tetap dengan narasi-narasi yang gét, tuntutan-tuntutan yang baik, bék sampai na anarkis. Nyan mantong yang ingin lôn sampaikan. Lakukan aksi damai tidak masalah. Lakukan terus, nggak apa-apa. Memang itu wajib dan harus, bukan wajib, harus kita lakukan memang. Yang penting, luar biasa. Ini mantong apa, Pak Pres? Lanjut. Luar biasa, gurée Kosovo. Iji nyoe kon reubot saboh lampôh iji. Nyang jeuet daya peugah haba bacut-bacut ngon ureuëng nyang seukita lampôh. Nyan tingkat ureuëng seukita lampôh mantong hana jak deungoe haba-haba bacut-bacut iji. Haba slow-slow hana jak deungoe. Apalagi nyoe tareubot neugara. Tadi lôn peugah reubot neugara lhée boh cara jih. Hana leubeh pada nyan. Nyang saboh muprang, nyan muprang hana jeuet bacut-bacut di Teungku. Nyan nyawöng taruhan. Nyan cara reubot neugara. Nyang keudua, diplomat internasional. Nyan pun kon bacut-bacut, awaknyan akan meurisiko deungon konsulat-konsulat bak tinggai awaknyan nyan. Bisa saja masuk Interpol dan seterusnya. Nyan meurisiko. Dan nyang keulhée, people power. Nyang kheun people power atau revolusi, revolusi nyan kon ureuëng jak lagée bak angkat linto. Bék na teupeh ngon pot-pot gob inan. Revolusi nyoe peue-peue nyang teujadi meunyoe gohlom troh heuet daripada bansa Aceh, barangkapeue tameuhabéh-habéh inan. Nyan kheun revolusi. Jadi kon ureuëng lagée angkat linto. Tapi nyan droe cara seumiké hana meudalée. Nyang bék na paksa teuk cara droe pike na jok cara pike gob dan seubalek jih. Nyoe atoran lôn peugah. Nyan atoran gurée Kosovo. Nyan atoran cok neugara, reubot neugara. Tingkat memperbaiki sistem saboh-saboh neugara, hana jeuet pelan-pelan lagi. Meunyoe tayue selesaikan bak dialog antara pemerintahan dengan pemerintah provinsi, awaknyan baru menghasilkan dialog untuk kepentingan awaknyan, oligarki dan kepentingan-kepentingan pejabat sekelilingnya. Nyoe ka tapreh 20 thon, maka nyan keuh dasar uroe nyoe bék deh taseurahkan penyelesaian dialog deungon ureuëng-ureuëng nyang kana lam sistem pemerintahan tersebut. Maka uroe nyoe cok alih oleh rakyat, kana nanggroe nyoe nyang po rakyat. Nyoe Teungku Kosovo, beumeuho. Seumoga ureuëng droeneuh muphom, meunyoe kira-kira hana lé darah, meunyoe kira-kira mantong na urat teumakot, duek bak sagoe. Nyang bék na peutakot gob-gob laén, bék na ikat urat-urat teumakot bak ulée ureuëng laén. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Merdeka, merdeka, merdeka. Hambo lagée Nepal. Hambo lagée Nepal. Beutôi preh, lôn seupakat lagée droeneuh peugah. Nyang intinya, geutanyoe keusuksesan, kemakmuran rakyat Aceh harus tausahakan bak thon 2025 nyoe. Bak thon 2026, Aceh beuka lam jaroe geutanyoe. Hambo, hambo lagée Nepal, 3 kali 24 jam. Ka gadôh su, satu kata gadôh su. Nyoe preh, jaringan kureueng that preh. Lôn dak kureueng jaringan preh ka. Nyoe teutap lôn usahakan demi Aceh preh. Jadi lôn cukup setuju lagée droeneuh peugah preh. Nyan meunan. Oke. Jadi nyang keuh nyang lôn ulang-ulang bék le alasan. Bék le alasan lagi. Uroe nyoe lôn peuék ureuëng droeneuh keunoe neubuka narasi. Hambo lagée Nepal, 3 kali 24 jeuem. Kiban na narasi droeneuh, silakan. Hana meudaleh. Nyoe lôn maksud. Nyang bék disinoe na debat panyang. Nyang bék na sinoe ceuramah. Nyang bék na sinoe naseuhat. Han ék tadeungoe ceuramah lé. Han ék lé tadeungoe naseuhat. Nyoe, han ék tadeungoe le that alasan nyoe alasan jih. Nyoe peureulée lôn peutrang bak ureuëng droeneuh. Silakan, nyang kira-kira bersedia untuk mengeluarkan narasi hambo lagée Nepal, bertahanlah di ateueh. Meunyoe kira-kira hana siap untuk membuka narasi hambo lagée Nepal, deungon teuhoreumat neucok silop teurujuk sabe pada rhot keudroe nyoe. Lagée nyan, lanjut Teungku Abi. Abi Wede, lanjut. Insya Allah, Teungku Syeki lôn ka trok u rumoh. Semangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Semangat kepada ureuëng droeneuh nyang ka neupike permasalahan kepentingan nasional. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ilôn bak lôn rasa meunoe, Teungku Syeki, ilôn insya Allah akan setuju putra nyang ureuëng droeneuh lakukan kepada kepentingan nasional bangsa Aceh, ya. Hai takalon seulama nyoe nanggroe teuh sangat nyoe bak takheun darurat, bukon darurat ekonomi. Nyang meunan deungon na ureuëng droeneuh peugét koca-kacir mubacut di dalam nanggroe, sikureueng-kureueng jih. Dan hana mereka nyang makmu kana lah mubacut, lôn pike meunan, hana masalah, silakan ju ngamban. Ha, ilôn siap mendukung Teungku Syeki, insya Allah, kan? Aman. Hana masalah jih nyan. Nyang penting uroe nyoe, umara, kan, mahasiswa harus duek sepakat mandum. Jadi, bék tapeugah kinerja lagée awai 17 droe tajak keunan nyan hana maté bak lôn rasa. Jadi, uroe nyoe ci bincang antara masyarakat awam, mahasiswa, ci neuduek neumupakat. Ha, ilôn hana lôn jak peutamong keunan santri-santri. Ha, meunan. Jadi, ci neuduek neumupakat, nyan mantong tingkat dua boh golongan nyan mantong, sang bak lôn rasa ka meucukupi meunyoe untuk tapeugah demo. Ha, tapi nyan teupulang keupada ureuëng nyoe mandum kan, nyang ketika setuju, ya lanjut. Ha, ilôn teutap menyokong putra nyang lakukan ureuëng droeneuh. Gurée Abi Wede, gurée Abi Wede nyang ata likot layeue nyoe, insya Allah, alhamdulillah, nyan ka meukerucut mandum gurée. Nyan droe na lôn tamong gurée Abi Wede lam komal nyan. Tapi hana komen sagai aku. Hana komen, ilôn baru trok dari KL, Teungku Syeki, meunoe beungoh. Baroesa lôn telepon droeneuh, lheueh nyan na ureuëng meuninggai kan? Ya, enteuk jeuet telepon lom bila-bila masa telepon balik. Ah, nyan teuk jeuet lôn peutrang, lôn peutrang kiban keukuatan di lapangan. Hana peue neuragu lé. U mandum aliansi ka meusaboh. Keucuali ureuëng-ureuëng lam komal TikTok nyoe, bék teupeungaruh lam komal TikTok. Maka lôn peugét komal khusus nyoe untuk lôn bi peunerangan bék na lé urat teumakot bansa Aceh. Bék na alasan nyoe, alasan jih. Assalamualaikum. Amin. Insya Allah. Waalaikumsalam. Jeuet, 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 lanjut ini lah, untuk ketemu kembali. Ka meukerucut berarti kamoe. Oke. Lanjut, lanjut, lanjut lain, lain, Man. Kon nyoe tajok keu gurée Abi Wede lé. Sabab ureuëng luwa nanggroe paih tahôi gurée, meuhai jeuet keunoe. Kecuali Abi Wede dah hana tahôi gurée, peugét. Nah, meunoe Presiden kan, Presiden Syeki, ilôn peugah haba bacut. Kon nyoe mantong Abi Wede peugah haba. Saba, saba, hana kiamat laju. Saba. Abi Wede kalau habéh peugah haba. Nyoe ka tuwö meunan dara. Nyoe kana persiapan dari kamoe, kamoe Banda Aceh, Pak. Memang luar biasa di saat Pak Pres geujak ureuëng nyoe bansa Aceh, tu tabeudôh tanggai 4 buleuen 12. Bapak Syeki? Nyo, nyo, nyo. Bru seumangat. Berarti geutanyoe harôh tasiap baju inoe. Nah, lagée-lagée meunyeue kan. Lôn kana mau Presiden. Jeuet. Untuk teumeuteuet kali nyoe, beurangôh teuteut kali nyoe. Kru seumangat. Bèk meusindé-sindé meunan, hai kudeungoe lôn meusindé-sindé meunan. Rhot u yup meudreu. Nyan beutôi. Bèk na droeneuh uteuen raya, ilôn ka rôh uh kupo-po inan. Bèk meusindé-sindé meunan ngon presiden. Oke, oke, Teungku Syeki, lôn lanjut bacut teuk, Teungku Syeki. Good. Jadi, bak lôn rasa uroe nyoe kan, kritik punya kritik, nyang namun uroe nyoe aneuk-aneuk bansa lagèe nyan hana peureulèe talayan lé, bak lôn rasa nyang peurtama ilèe. Kan ka? Nyang keudua, uroe nyoe lôn pih na dalam grup ureuëng droeneuh, walaupun lôn hana lôn balah piti nyoe jih, nyang namun lôn deungoe mandum peue permasalahan ureuëng droeneuh. Kan ka? Insya Allah, kukalon ka nyoe ka peureusun, ka meukerucut lagée droeneuh peugah hana peue-peue. Cuma nyang poin inti jih uroe nyoe, Bék ilée neuseubut komunitas gurée beuh, gurée ABWD beuh, bék neuseubut komunitas. Oke, oke, oke. Uroe nyoe nyang penting kan komitmen ureuëng droeneuh uroe nyoe bersatu. Nah, mana khusus jih nyang na di dalam Aceh. Cuman ureuëng-ureuëng di luwa nyoe mungkin menyapot. Nah, meusapot ureuëng droeneuh. Meusapot aksi ureuëng droeneuh nyang keureuja enteuk. Ya, dari segi bermacam-macam lah, moral, ekonomi, macam-macam lah enteuk. Nyang meunan meusti ada nyang kan. Cuman lôn ka lheueh lôn meuduek inoe. Sigohlom droeneuh telepon baroe nyan ka lheueh meuduek inoe bak tokoh masyarakat. Hai, memang geusapot peue nyang neuneuk lakukan di ureuëng droeneuh. Cuman saboh hai sagai nyang geupeusan. Ban nyoe dak meu'en jeuet, bék na teujadi apapun keupada bansa Aceh. Hai, masalah awak droeneuh peugah demo, ya peugah demo ju. Jaga diri masing-masing. Ya, meunan hai peusanan daripada nyan kan. Sebab ureuëng tanyoe uroe nyoe brat that jra teuka. Deungon na ureuëng droeneuh beudôh uroe nyoe neuneuk peugah demo aksi kekerasan, ya silakan. Kamoe tidak ada membantah, malah kamoe mendukung. Ya, jadi awaknyan pih mangat ithée droe peureuté-peureuté pejabat mandum na. Ya, peureulée uroe nyoe. Ya, ban kamoe tetap menyokong ureuëng droeneuh, insya Allah, Teungku Zaki. Terima kasih. Luar biasa, super elegan. Nyoe ureuëng-ureuëng di luwa nanggroe, neuék keunoe lôn hôi gurée hana meudalée. Walaupun ABWD hana geuyue hôi gurée, kuhôi cit. Bék dalam koma nyoe kira han kuhôi gurée. Jak keunoe kuhôi gurée mandum. Tamong keunoe, tapeukuat bri teupeue lé aneuk bansa. Bak TikTok uroe nyoe ka solid. Bék na ék keunoe meunyét-nyét, meunyét-nyét keunoe na ék keunoe. Jadi su gata tuoh meunyét-nyét. Neuduek iyup mantong. Neuduek iyup mantong meunyoe nyang meunyét-nyét meunan. Lôn buka narasi, beumeugam narasi jih. Nyoe hai lagée narasi lôn nyang deungoe. Nyoe deungoe. Nyoe deungoe narasi, nyoe wajah-wajah geuleumah. Nyoe lôn, nyoe presiden beuhaba. Wahai bansa lôn, meusaboh droe uroe nyoe, bék na keubencian, bék na peurmusohan ngon aneuk bansa. Baik luwa dan dalam, meusaboh droe. Bék na lé debat panyang. Bék lé na hu seujarah, hu undang-undang nyameue. Uroe nyoe fokus ilée bak 4 Desember 2025. Hambo lagée Nepal. Kuasai kantô DPR, kuasai kantô gubernur, kuasai kantô wali nanggroe oleh rakyat. Karena ka lheueh taseurahkan bak awak-awak nyan seulama 20 thon. Kon dijak selesaikan keupeuntengan rakyat, tapi dijak selesaikan keupeuntengan droe. Dari tinggai bak rumoh tireh, uroe ka tinggai bak rumoh geudong, ka lagée istana. Nyoe beutôi-beutôi. Barokon ngitangen hana ai. Uroe nyoe ka ék moto, moto ka keubah lagée parkir. Nyoe ban uroe nyoe diselesaikan nyan. Beutôi-beutôi lé uroe. Maka oleh sebab nyan, hana lé tapeucaya keu awaknyan. Mosi hana lé peucaya. Keu wali nanggroe hana lé peucaya. Keu gubernur hana peucaya. Keu DPRA hana peucaya. Uroe nyoe awaknyan peucaya uroe nyoe keu rakyat. Rakyat akan bergerak. Lhée kali 24 jeuem harus selesai masalah Aceh deungon Indonesia paléh raya nyan. Nyoe ban peugah narasi. Bék meunyét-nyét, meunyét-nyét na ék keunoe. Uteuen bagi droeneuh, ilôn ka kuplueng-plueng. Hah? Ka kuplueng-plueng nyan. Bék nak tamong keunoe, nak meunyét-nyét keunoe. Jadi lôn peugah, meunyoe hana neupeugah narasi, uyueb rhot. Hana peureulée lôn ureuëng-ureuëng nyang ulée ka pakai urat teumakot. Lôn peureulée ureuëng-ureuëng nyang beuhe, ureuëng-ureuëng nyang meudarah, meuju bak darah. Nyan lôn peureulée. Karena nyan bansa lôn nyang meudarah. Trang, syedara lôn mandum, habo lagée Nepal, lhée kali 24 jeuem, han jeuet han selesai. Nyoe na jeulaih, nyoe neupeugah narasi. Bék meunyét-nyét, meunyét-nyét na ék keunoe ateueh. Lanjut nyang laén. Na jeulaih, tuléh yub sigoe, jeulaih pana. Lanjut satu kata. Ya, Pak Prek. Meunoe Pak Prek. Jadi lôn peugah bak ureuëng droeneuh nyang jak bak tanggai 4 nyan beuna tujuan mandum-mandum, yaitu peue tujuan ureuëng droeneuh. Meunyoe teuk neuba minyeuk, meunyoe rampai harta berarti neuba ija krông umpang-umpang. Nyang intinya, lé ureuëng droeneuh mandum nyoe beuna neuba peubeukalan peue tujuan ureuëng droeneuh. Nyang intinya, peue-peue nyang jeuet talakukan singoh akan takeureujakan. Bék neusurot meusilangkah. Hambo, hambo lagée Nepal. 3 kali 20. Luar biasa. Nyoe lagée nyoe neubeudôh. Bék neujok ubat seuuem keu bansa nyoe. Alasan nyoe alasan jéh. Lanjut, Teungku Ael. Jaweueb Pak Pres, ka jeulaih Pak Pres, nyan. Jadi, meunoe Pak Pres, nyang peutama watée memang na mantong hai buleuen 10, 11, 2 buleuen teuk tapeugah aju. Nyang peutama peu kheueh meulikot dan teuk neusilaturahmi lé tokoh-tokoh nyang seucara até ureuëng mungken, nyang geutem meurasa até, tapeugah aju, menyentuh até, ekonomi rakyat memang hana perubahan. Nyang na, mungken takalon-kalon media deungon dipeujak program péng ata-ata rakyat, nyan keu modus mantong, ekonomi teutap lagée na, ureuëng tapeugah gasien-gasien aju, nyang kaya-kaya aju. Jadi, nyang meunurot lôn, ide lôn maksud meunoe, neusilaturahmi tokoh-tokoh nyang, baik nyang hana lam peumeurintah, meunyoe geutem neupakat ureuëng nyan neusilaturahmi cit ngon peumeurintah. Memang ureuëng nyoe mantong geupeujak-peujak lagée nyan, atawa na kata-kata nyoe barô geuduek. Memang MoU hana selesai, berarti ureuëng nyoe hana mampu lé, sehingga rakyat harôh beudôh mandum. Jangan, bukan arti mungkin na ureuëng nyang hana setuju dengan anarkis, berarti jih meunoe nyang arti lagée Nepal nyoe, tingkat siuroe pun talumpuhkan lagée Pak Pres peugah, u geudong gubernur, pemerintahan, DPRA, dua macam nyan, talumpuhkan siuroe. Mungkin pergerakan jih meunoe keu uroe keudua teuk. Apabila nyang jeuet menyebabkan ureuëng nyoe atau dibubarkan secara hana gét di pihak keamanan, nyan sinan terjadi enteuk meulawan rakyat. Tapi hana peue goyang tanyoe, ureuëng tanyoe Aceh, sidroe jih dicok nyang keu nyan beudôh. Sidroe ipoh nyang keu nyan meulawan. Ha, jadi lôn rasa meunan memang, nyang pertama harus memang tapeugét silaturahmi ngon ureuëng-ureuëng tokoh-tokoh nyang di luwa pun sangat pengaruh nyan, ureuëng tanyoe that ramé ureuëng luwa dan beugeurasakan nyang ureuëng nyan na keuluwarga di nanggroe, kiban nanggroe ka taeu. Memang weueh-weueh that memang taeu. Nyang na jeuet tapeugah pemerintahan lam MoU nyoe, berarti péng nyang dijok dipeujalankan program hanya dipeukong partai, dimita péng keudroe-droe di, ipeukaya-kaya droe i, nyang ka keu nyang madah, peugét program mantong ka jeuet ka beureh. Ha, penting jeuet cok manfaat mantong. Lagée nyan meunurot lôn Pak Pres. Luar biasa. Jadi, nyoe teungoh tabakar seumangat bansa Aceh. Bék na nyang meujatuhkan seumangat bansa Aceh. Kareuna geutanyoe ka abéh talewati masa trauma. Bék teungoh tapeubuet trauma, nak peutamong trauma nyang ukeue lom, nyang gohlom pasti kondisi peue nyang teujadi. Nyang sangat penting meusaboh dilée bansa, substansi masalah adalah 20 thon ka tayue selesaikan bak awaknyan, malah meutamah reuli Aceh. Nyoe jih kata kunci jih. Maka, dinoe teungoh populer nyang menyelesaikan masalah-masalah nanggroe dan wilayah adalah rakyat nyang ka jeuet keu undang-undang baru dunia. Maka han jeuet dijerat huköm, han jeuet ditudoh makar, apalagi Aceh. Karena saboh perjanjian yang disaksikan oleh Uni Eropa dan diakui oleh Indonesia itu sendiri. Maka uroe nyoe, nyoe substansi jih. Karena tamuprang hana mungkin lé keuadaan lagée nyoe. Bék tapeugah tamita beudé, beudé nyang keunan abéh dikit jok-jok pulang dulu. Ya kan? Bék tapeugah tapeugét generasi baru, beuna latihan generasi awai ka abéh sakét-sakét tu. Jadi, uroe nyoe solusi terakhir adalah dengan kekuatan rakyat yang ka populer oleh belahan dunia. Inoe di Malaysia, gerakan rakyat besar-besaran yang hana ada di Aceh. Inoe gerakan di Perancis. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, peugah-peugah Aceh merdeka. Pat tacok merdeka nyan? Ini ka rhot ni. Sinoe Komal nyoe, meunyoe hana lagée setting presiden rhot keudroe. Hana troh nafah. Dan kemudian, neu-eu lagée di Jakarta. Awaknyan deungon revolusi lah, berarti na saboh perubahan baru di Indonesia nyan. Tapi nyan cara deungon gerakan rakyat Indonesia. Dan di belahan dunia-dunia lain. Tapi meunyoe geutanyoe Aceh adalah revolusi nyoe kon tajak robah sistem. Kon tajak robah sistem Indonesia tanyoe. Tajak pastikan huköm Aceh. Tajak pastikan huköm neugara Aceh. Nyoe tujuan revolusi tanyoe. Maka hanjeuet deungon pelan-pelan, hanjeuet ngon bacut-bacut. Harôh deungon gerakan besar-besaran. Tamuprang kon bacut-bacut, Teungku. Kurban nyawöng 150 ribée. Hana cit lom mereka. Dan keuneuk jak bacut-bacut. Ilak rayeuk that. Nyoe maka uroe nyoe hambo lagée Nepal. 3 kali 24 jeuem harôh diselesaikan masalah Aceh. Nyoe na jeulaih. Lanjut, ureuëng droeneuh. Silakan, soe nyang ban ék, RRI, silakan. Jroh, teurimong gaséh Pak Pres. Hambo, hambo, teut, teut, hambo lagée Nepal. Nyoe ka cukup lagak ka nyan. Seumangat nyang ka disampaikan lé Presiden geutanyoe kali nyoe nyan ka cukup seumangat. Jadi, meunurot lôn Pak Pres, ka seb negosiasi 20 thon. 20 thon negosiasi tetapi hana bermanfaat bagi bansa Aceh selama nyoe tanyoe ngieng. Nah, kekuatan bansa nyoe na nibak jaroe rakyat. Ketika jaroe rakyat ka turun u lapangan, ketika rakyat ka beucok andil nibak peukara masalah bansa nyoe, lôn rasa disinan kheueh selesai. Jadi, kekuatan rakyat nibak 4 Desember nyoe lôn rasa nyan cukup lagak nyoe. Nyan ide nyang sangat brilian lôn rasa. Cok keuseumpatan nyoe, cok tanggong jaweueb nyan nibak geutanyoe bansa mandum. Treun u jalan, treun u lapangan, hambo, hambo, hambo lagée Nepal. Ka teubukti Nepal, i Nepal menggulingkan pemerintahan yang zalim. Di Nepal menghancurkan kekuatan-kekuatan yang hana pro rakyat. Nyan adalah saboh bukti nyang jeuet tacontohkan lé geutanyoe bansa Aceh. Ka 20 thon ka, peue lom preh. Ka 20 thon ka, peue lom negosiasi. Meuribée droe bansa Aceh kurban masa prang jameun kali nyoe. Ka u likot. Jadi kali nyoe, beudôh bansigom bansa Aceh treun u lapangan, dukong program Pak Pres geutanyoe kali nyoe. Treun u jalan nibak 4 Desember, lagée almarhum Wali geupeunyata prang nibak 1976 4 Desember, kali nyoe, 4 Desember 2025, treun u jalan, cok basot kedaulatan nyan nibak geutanyoe bansa Aceh. Teut, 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 hambo lagée Nepal. Kru seumangat Pak Pres, kru seumangat Pak Pres. Terima kasih Pak Pres. Luar biasa. Nyoe pernyataan terbaik malam nyoe. Luar biasa. Nyan ka lengkap nyan. Nyoe tajuk Assalamualaikum, Pak Pres. Waalaikumsalam. Nyoe neutup mic lé. Beudôh, beudôh, beudôh mandum rakyat Aceh, bak teungoh 12 nyoe, bèk dilé-lé keungoh nyan. Kon 12, kon 12, tanggai 4, tanggai 4. Tup mic lé, neutup mic droeneuh lé. Kon tanggai 12, tanggai 4 buleuen 12. Oke, siap droe lé. Tajuk nyang leubeh awai lé. Lanjut keu Aman Afantri, Teungku Moskow. Nyoe sinoe hana diskusi Teungku Moskow, narasi, lagée contoh RRI narasi. Sidroe kiban narasi. Lanjut laju, Teungku Moskow. Assalamualaikum. Bèrèh. Waalaikumsalam. Apu-apu, bèrèh, bèrèh. Mukadimah lôn peusadeue ju bak ho. Seperti ka ilôn hana lé peugah haba, tugaih lôn jameun membunuh dan dibunuh. Berarti meunyoe memang peukara uroe nyoe hana pat efek, berarti nyang hana bèrèh nyang meunan solusi. Meunan ilée seuleupéh, blah gantoe. Luar biasa. Nyan lagée nyoe, sinoe hana diskusi. Hana diskusi lé. Ka seb tadiskusi 20 thon. Maken dipeulalée teuh. Maken tadiskusi, maken dipeulalée lé awaknyan. Oke, lanjut Teungku Putra. Lanjut Teungku Putra. Gét, teurimong geunaséh Pak Presiden nyang ka neubi watée keupada lôn tuan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Memang huköm bak geutanyoe nyoe hana bèrèh lé, Pak Pres. Lheueh ipeugöt huköm keudroe, keudroe nyang leuga. Hana jeulaih lé huköm bak geutanyoe. Nyan dari lôn, dari selaku rakyat, huköm nyang ka dijalankan di bak geutanyoe nyoe hana beutôi lé nyang jalankan huköm nyan. Keujadian lôn uroe nyoe. Keujadian lôn uroe nyoe, berarti masalah huköm dalam lôn di Aceh. Ha. Lheueh dimeujanji keusepakatan lagée meunoe, lheueh nyan ka meudeh. Nyan nyang teujadi uroe nyoe nibak lôn tuan. Maka jih huköm bak geutanyoe nyoe hana beutôi lé. Nyan dari lôn Pak Pres. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam, Tuk Mik. Nyoe lanjut keu Poros. Lanjut keu Poros. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, memang hana solusi lé untuk bangsa Aceh selain daripada hambo, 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 teut, teut, teut. Karena ka lheueh geumeujanji hana jiteupati dan kurban bangsa Aceh ubena ka, pelanggaran HAM hana terselesaikan, butir-butir hana jeulaih, bahkan ka lheueh direvisi, ata nyang ka direvisi pih hana jeulaih. Ya. Jadi lôn sepakat nyoe hambo, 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 le ta hambo, ombus tapeuék bak presiden ataupun nyang laén. Bèk na peugah nyan ilèe, bèk na peugah, bèk na campu nyan. Hambo ilèe. Ya, hambo ilèe. Hai nyan nyang Ah, that meunyét-nyét, meunyét-nyét. Bak peugah phôn ka beutôi, bak ujông ka meunyét-nyét. Nyoe sinoe Komal nyoe bèk na cuba-cuba na giring ho laén. Sigohlom neupeugah haba ka kutoh simak nyan. Na jeulaih, nyoe ban lôn watèe kupeugah haba fokus. Bèk neukira lagèe Komal laén, nyoe han jeuet. Meunyoe hana seupakat hambo lagèe Nepal, treun sigohlom rhot keudroe. Lanjut, Ortega. Lanjut, Ortega. Oke, lanjut. Soe nyang meulanjut lom? Gét, lôn sambong bacut Pak Pres. Lôn rasa ka seupeundapat Pak Pres. Jak meusaboh droe bansa Aceh bansigom donya, bansigom bansa Aceh nyang na i luwa nanggroe, dalam nanggroe, baik hana di dalam Aceh. Meusaboh droe nibak 4 Desember nyoe. Teut, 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 hambo lagèe Nepal. Lôn rasa ka teupat that nyan, pakon tapeugah lagèe nyan. Keudaulatan bansa nyan na nibak jaroe geutanyoe, kon nibak jaroe peumimpin, teutapi nibak jaroe rakyat. Nepal, Gen Z nyang peuhanco bansa Nepal, nyang peuruntuhkan keukuasaan zalim di Nepal adalah aneuk muda, aneuk muda neugara Nepal. Jak di Aceh, meusaboh droe, wahai KPA, KPA, nyang seulama nyoe hana meureumpok sapeue-sapeue pih droe, nyang seulama nyoe ka hana dipeurhatikan lé peutinggi-peutinggi Aceh. Jak meusaboh droe mandum bansa Aceh. 4 Desember nyoe, suarakan keukuatan geutanyoe, bahwa jih geutanyoe rakyat nyoe nyang kuat, nyang bisa menentukan nasib bansa Aceh ke depan. Nyan nibak jaroe geutanyoe. Bèk hana lé meunyét-nyét, hana lé peugah nyoe peugah jih. Cok nanggroe lé. Nanggroe ka dalam jaroe geutanyoe, singoh barô tapike ho taba bansa nyoe. Daripada saat nyoe, nanggroe tanyoe nibak jaroe gob, geutanyoe dipeubudak, geutanyoe dipeulamiet. 4 Desember nyan uroe bansa Aceh. Meukumpôi mandum bansa Aceh, meusaboh mandum bansa Aceh. Hambo, hambo, teut, teut lagèe Nepal Pak Pres. Kru seumangat Pak Pres, kru seumangat Pak Pres. Luar biasa, luar biasa, luar biasa. Silakan Abi WD, na neutamah lom? Oh, jeuet, Pak Pres. Neupeuseumangat, neupeuseumangat Abi WD, neupeuseumangat. Oke, poin-poin jih uroe nyoe kan, permasalahan MoU nyang tapeugah nyoe, nyoe lakèe meu'ah lé bagi nyoe untuk tapeusemangat bansa kan. Hana selesai ka 20 thon ka, nyang pertama lé. Nyoe kan poin-poin tanyoe nyang untuk tapeugah demo. Nyang kedua, permasalahan nyang na di Aceh tidak terlaksanakan dengan baik. Habéh na ka meukuba-kuba meuninggai ureueng Aceh na di dalam nanggroe tidak ada poin, hana nyang diselesaikan. Jinoe awaknyan dibeudôh, awaknyan pejabat senang-senang droe jinoe. Ya, meunan bansa Aceh ureueng tinggi-tinggi kan. Ya, meunan. Na keureubeuen ayah, keureubeuen aneuk, keureubeuen adoe, macam-macam tu kan. Hana nyang ureueng peduli kalon. Jadi uroe nyoe awaknyan dipeuseunang-seunang droe dalam nanggroe Aceh nyan. Ha, dipeukaya-kaya droe. Ya meunan, bloe moto le-le, rumoh beumewah-mewah kan. Nyang lagèe nyan buet jinoe. Jadi bansa Aceh uroe nyoe deuk-deuk droe. Ha, jadi uroe nyoe ketika dan peugöt acara lagèe nyoe, seumikélah. Ya, masih secara pribadi. Peu kheueh beutôi nyang geulaksanakan Teungku Syeki uroe nyoe, meunyoe ketika beutôi ikot sama-sama untuk taperjuangkan. Nyan ban hak geutanyoe bansa Aceh. Jadi bék sampai di geutanyoe dari sithon keu sithon sampai 20 thon, tamah 20 thon teuk lagi peungeut. Tambahan. Jadi watée keutika singoh ka habéh icok hasil bumoe itarek keu Indonesia, baru taklik di geutanyoe. Nyang meunan baru Indonesia ipeuleueh Aceh. Nyoe guna keubantan ureuëng droeneuh untuk memperjuangkan hak kedaulatan bansa Aceh. Neujak neupeugah keureuja. Nyang meunan bék peugah-peugah mantong. Nyan ban. Jak peugah keureuja keubeursamaan. Oh meunan cit ureuëng nyang na di luwa nanggroe geusapot. Kadang-kadang na ureuëng nyang jeuet geuwoe geusapot. Beumacam-macam jeuet geubantu. Ya, kan beumuceh daripada Malaysia, daripada Eropa, geujak woe geupeugah demo. Ya, kan le peue laén nyang jeuet geubantu. Ha, jadi poin inti jih uroe nyoe, meunyoe keutika ureuëng droen wahai bansa lôn meurasa teutindas, ha, lakukan yang terbaik untuk generasi akan datang. Ya, meunan. Göt, teurimong gaséh, Teungku Zaki. Luar biasa, luar biasa. Nyan jeuet neubi peunjelasan lagée nyan jeuet. Bék na ceurita teuntang nenek moyang nyang mantong peurawan jameun. Nyoe fokus bak 4 Desember. Pakon tapeubuet nyoe, nyan lagée Abi WD peugah tanyoe. Nyan alasan geutanyoe. Bék awaknyan jak meu-euforia keudroe, jak meujogét-jogét, jak meuhayeue-hayeue ngon inong inan. Hah? Jak peugarang-garang, jak peuleumah keukayaan bak rakyat. Rakyat meukuwil yue lam tapéh. Nyoe alasan jih Teungku meutuah, ka seb tasaba. Ka 20 thon ka saba. Ka 20 thon tasaba. Awaknyan tok nyang meu-euforia ngon keuluwarga, ngon kroni awaknyan, ngon oligarki awaknyan. Nyoe hanjeuet tateurimong. Aceh milék bansa Aceh, syedara-syedara sekalian. Meusaboh droe, bék lé na meupaké-paké, bék lé na dawa-dawa, bék lé neudebat panyang di dalam Komal nyoe. Karena di luwa nyoe teungoh beusatu. Di luwa nyoe, di luwa Komal nyoe teungoh beusatu. U mandum aliansi. Beuneuteupeu lé ureuëng droe. Bék na ék keunoe na peue, na meudawa-dawa lé teuk. Hah? Bék na jok ié pépé sijuek keu ureuëng dum. Meunyoe droe mantong urat teumakot, duek sagoe. Kamoe meupeuleukan 1 juta droe ureuëng dari 5 juta. 1 juta ka seb. Meunyoe ureuëng droe mantong sakét ulée neuhai neujak, duek bak 4 juta nyan. Kamoe meukeunong hôi bansa-bansa lôn nyang gagah-gagah, aneuëk-aneuëk muda, aneuëk mahasiswa, aneuëk santri nyang uroe nyoe siap prang fisabilillah demi mempertahankan harka martabat. Ha? Leubeh göt putôh takue daripada gadôh keumeurdekaan. Nyoe beuneupeue droe, nyoe seumangat Aceh, saudara sekalian. Lanjut, Dik Andi. Nyan ka beutôi, Teungku, ka beutôi that. Ha, lanjut, Ilham. Sabab meunurot lôn peulajari dari pembicaraan JK Awaludin nyan, geutanyoe mandum ka ipeungeut. Jadi, meuhana tapeujuang keudroe, hana tapeujuang, hana peue harab awaknyan ipeungeut sabe tanyoe. Tanyoe harôh geurak lagée ka peunutoh iéleumé nyan. Siap demi Aceh. Luar biasa. Nyang mantong nyan, jeuet keunoe peugöt narasi, bi peunjelasan bacut hana meudaleh, nyang bék na dawa-dawa. Nyan nyang maksud lôn. Neubi peunjelasan alasan nyan jeuet hana meudaleh. Nyang bék na debat-debat lé, sambot-sambot pantôn lé bék lam Komal nyoe. Nyoe lôn buka narasi neureukam layeue. Seumoga jeuet beuseujarah aneuk cucoe neuh singoh. Watée jitanyong lé aneuk droeneuh, "Hai ayah, peue na sajan hambo lagée Nepal untuk neureubot keumeurdekaan gai?" Na aneuk nyoe pat bukti jih. Nyoe lôn maksud na peugöt narasi jinoe. Kiban cara beunarasi, seumoga beudiek darah, beuju darah bansa Aceh, khususnya aneuk-aneuk muda di mandum, untuk keumbali beujuang. Nyoe nyang lôn maksud, syedara lôn. Tapi bék na keubencian, bék na peurmusuhan. Nyoe sabe-sabe. Teutapi keupada peujabat-peujabat nyang ka ipeukaya droe, dipeungeut rakyat, nyan hambo lagée Nepal. Nyan maksud jih. Kon keu mandum ureuëng tahambo. Nyoe peureulée neupeutrang bak ureuëng droeneuh. Lanjut Teungku TN Adi. Assalamualaikum. Nyoe bak lôn jroh that. Nyoe ditem beudôh bansa Aceh, aneuk muda-muda Aceh untuk teut kanto, mandum kanto di Banda Aceh nyan, mandum kanto teut. Ya. Nyan kan peunjabat aleuet mandum. Ha, bila peureulée pasoe lam umpang mandum peunjabat nyang jajah bansa Aceh, nyang peudeuk rakyat Aceh khusos awak kanto nyan. Nyan. Bila peureulée peumaté awaknyan, bék mangat that di jih meurajalela dalam kanto diduek seunang-seunang keudroe di. Nyan. Nyan sipat akat bak lôn, nyan minyeuk-minyeuk bak galon dum nyan. Cok préng minyeuk, nyan bak kantô PO, alat brat, beuet mandum. Trok mandum, giléng mandum. Assalamualaikum warahmatullahi. Waalaikumsalam. Meuteuk Teungku, watèe jatah droeneuh assalamualaikum rak lhèe goe jeuet. Nyoe teungoh goe peugah haba. Lanjut tu TNAD. Kabeh droeneuh. Kabeh. Oke, lanjut keu nyang, nyang lôn peugah nyan, nyan moto Peko dum nyan. Nyan mé bak jalan mandum nyan. Ya, nyang teumeukeutôt, nyang teumeudot, nyang teut moto kantô, teut moto kantô. Nyang cok minyeuk bak galon, cok laju, teut laju. Bèk seungab. Ya. Ka, oke. Ka. Buka mic droe. Ho Teungku Sopian. Lôn, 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 na nampak lôn. Ha, lanjut. Seumangat Teungku Syeki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yo. Jadi, peukara meukalam, peukara Aceh Merdeka, Teungku Syeki. Nyoe lôn cerita sejarah jeuet. Hana, hana cerita sejarah inoe, hana cerita sejarah. Narasi neuba. Cerita hana ya diskusi. Cerita teumeuteun. Ha, ni, asai hana sesuai dengan judul, rhot keudroe ni. Maka tu ada neulakée ék keumari, bèk na peugah ku cerita sejarah, bèk na ceramah, bèk na nasihat bangsa keunoe. Ka sakét ulèe ateueh nasihat laju. Hana nasihat-nasihat lé inoe. Mandum ka sihat bangsa Aceh. Lanjut, Teungku RA. Teungku Raja. Jroh Pak Pres, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mandum. Tapi nyang lôn garis bawahi meunoe, Pak Pres, tentang pejabat nyang rekan-rekan utarakan kan, dan termasuk Pak Pres yang menyebutkan terhadap pejabat-pejabat nyang ka geupeukaya droe. Teut, teut, teut. Nyoe lagak seubeuna jih Pak Pres. Cuman inoe kan meunyoe jeuet tapeugah, meunyoe jeuet takaji ulang, nyoe pejabat na dua boh versi. Versi pertama, pejabat mantong meupike Aceh Merdeka, mantong berideologi 1976, dan saboh teuk, versi nyang keudua. Nyoe na pejabat nyang hana geupeureumeun sapeue, memang tok peungeuraya. Meunyoe nyan na hambo untuk pejabat-pejabat nyang hana berideologi Aceh Merdeka, lôn rasa nyan neugantung lé Uyueb nyan cukup lagak. Rumoh-rumoh cok pulsa ayue keudeh ngon Peko. Jadi inoe harôh tabilah bahwa na dua boh versi antara pejabat. Nyang meunan lé Pak Pres awai lôn mukadimah. Luar biasa, super elegan. Nyan ka lheueh tapeugah dari beuklam terus menerus tapeugah. Contoh, lagée Abang Samalanga, nyan siôn bulée hanjeuet dulu. Deungon narasi gobnyan, rakyat di yup TikTok nyan mandum ka meusaho. Hana mandum. Arak Muzakir Manaf pun ketika dibri dukungan, dibri dukungan untuk gerakan rakyat, beliau pun hana taganggu jih. Hana taganggu jih. Teutapi beuneuteupeu lé ureuëng droeneuh, nyoe ureuëng-ureuëng nyan, nyan ka hana mungken lé untuk jak tamong lam. Kana lôn peugah, bék na keubencian, bék na peurmusuhan. Lhée kali 24 jeuem takalon hana sokongan dukungan, nyan peuah hambo keu ureuëng-ureuëng nyang hana sokong dan dukungan. Nyoe meuteupeue. Dan meunan cit lam peurjalanan jak nyoe. Teuntée nyoe ka lheueh takirém-kirém ureuëng meudoa untuk meurekrut, untuk lakée sokongan, untuk konsolidasi, mandum ka na, Teungku Raja, hana peue khawatir. Nyan insya Allah. Maka disinoe, bék lé naseuhat, bék lé na ceuramah lam komal nyoe. Neubi narasi di ureuëng droeneuh. Seumoga phon termotivasi keu rakan droeneuh dan termotivasi keu jamaah droeneuh. Nyoe nyang peureulée lam komal nyoe, gantoe neulatih diri droeneuh. Bék lé nak ba ceuramah, bék lé ini rhot, rhot u yup untuk mandum. Meunyoe ka meunan keuneuk peugah haba sidroe, neuéh di yup mantong, neudeungoe-deungoe mantong. Nyoe na bi ceuramah keunoe. Lanjut nyang laén. Teungku satu kata. Oke, oke, terima kasih. Ka rab teungeut lôn, Along Preh, Pak Preh. Memang semangat bansa Aceh na. Hana piôh-piôh. Kadang-kadang bah tapreh keuseumpatan geutanyoe grak nyoe kan melelahkan, tetapi geutanyoe tetap saboh tujuan. Rebut kekuasaan bak jaroe awaknyan, peuduek kekuasaan nyang diinginkan lé bansa Aceh. Untuk geutanyoe cok ata nyan, nyan geutanyoe beuna tujuan dan cita-cita. Putra taneuk rampas, putra taneuk cok, putra taneuk deuet, nyoe beuna pembekalan dari droe teuh. Meuseucontoh, dari Aceh Timu tajak keudeh Banda Aceh, droen peue tujuan? Tajak jarah kantô gubernur, neumé pah, neujak teuk kantô gubernur, neumé minyeuk. Nyoe teutap beuna, bèk na harab gob mé. Meunyoe tameuharab-harab nyoe hana jadeh-jadeh. Maka jih, tekadkan tujuan, peue tujuan, teutap tahambo-hambo lagèe Nepal. Peurumoh tacok, hareuta tacok, dumpeue tarampas. Nyan pih roh luar biasa. Hambo lagèe Nepal. Nyoe tajok dilèe keu Teungku Hambo, ho ka Teungku Hambo, ka rhot droe. Teungku Hambo ka rhot. Nyoe sigap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Singapura, lanjut. Jadi, ka jipui bendera. Yo, ka Iban? PUB yo. Mana Teungku Bajuri? Itu yang ilih dia. Alah, hai mak eu. Hana kuteupeu peue geupeugah. Alah, jadi bacut, Pak Pres. Ha, lanjut Teungku Raja. Lanjut Teungku Api. Ka lucu kupeugah Teungku Jaiki, tidak memahami paparan, nah. Ureueng tanyoe tidak memahami paparan. Putra nyang tujuan geutanyoe dan peugah-peugah inoe kan, u laén wék-wék u kalon. Lagèe ka dihipnotis. Abi, bacut Abi. Oke, jadi lanjut, meunoe na lôn deungoe bahwa untuk jak meulangkah bak rumoh gubernur nyan lagèe nyan meunoe. Satu kata. Hana, hana lagèe nyan, Teungku Raja. Kon lagèe nyan, Teungku Raja. Oh, ya, ya, meunyoe lagèe nyan lôn salah berarti. Lakèe meu'ah. Kon lagèe nyan. Jadi, bunoe Teungku Raja. Nyang peureulèe peugah bunoe Teungku Raja. 4 Desember nyoe watèe masa untuk geutanyoe bansa Aceh meusaboh droe treun u jalan keudéh u Banda Aceh mandum. Untuk suarakan bahwa saji nyoe kheueh keukuatan geutanyoe bansa Aceh nibak 4 Desember nyoe. 3 kali 24 jeuem keutika suara tanyoe hana jideungoe oleh peutinggi-peutinggi geutanyoe Aceh. Teut, teut, teut bandum. Pakon tateut nyan? Seubab peumimpin geutanyoe nyoe, ureueng-ureueng tuha geutanyoe di Aceh nyoe hana geupakoe geutanyoe. 3 kali 24 jeuem masa jih. Nah, keutika hana troh masa 3 kali 24 jeuem, peumimpin geutanyoe meundukong geutanyoe nyoe untuk keumeurdekaan Aceh. Arti jih disinan kheueh mandum bansa Aceh, peumimpin nyang ka rôh dalam peumeurintah tanyoe na dalam kawasan geutanyoe untuk Aceh meurdehka. Ka 20 thon ka geutanyoe preh. Peue lom, useuha ka lheueh tajok nibak jaroe peumimpin-peumimpin geutanyoe bansa Aceh. Ka lheueh tajok nibak ureueng nyan untuk beujuang cok Aceh meurdehka, teutapi 20 thon hana lom hase. Maka jih, 4 Desember 2025 nyan momen, 4 Desember 2025 nyoe, nyan momen si-1976. Cok mandum keuseumpatan bansa Aceh untuk meuraih keumeurdekaan bansa Aceh. Lôn rasa lagèe nyan. Hambo lagèe Nepal. Teut, teut, teut. Pak Presiden, kamoe sangat meudukong peue nyang droen gagaskan. Ijeun lôn treun, Pak Presiden, eunteuk lôn gisa keumbali, Pak Presiden. Gét mandum teungku-teungku, lôn izin pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Pres. Oh, Pak Pres. Pak Pres. Ureueng tanyoe geusun-geusun that ko, tapi pakat na ijak. Pat? Kon pakat teut pih nyan pih hana ijak, ka treun ju mandum. Ka geusun-geusun. Hana na treun. Hana, hana na treun, hana treun, hana. Mia hana lah ujong tiang listrik ju. Mia item, mia hana göt. Kabi. Angka 4 Desember nyoe. Alah, ya Allah, ya Allah. Nyoe kan, sabe lôn ulang, neuék keunoe bèk na naseuhat, bèk na ceuramah, neupeugöt narasi droeneuh. Neupeugöt narasi droeneuh, neureukam layeue lé nyan, neupeugöt narasi droeneuh. Bèk na ceuramah, bèk na naseuhat. Kadang-kadang droeneuh ban rayeuk naseuhat lôn ka tuha. Kon brat ilap, ka lheueh neunaseuhat 20 jeuem, 20 thon ka. Akhé jih dawa, lheueh naseuhat dawa, lheueh debat dawa, lheueh diskusi panyang dawa, teuma na ateueh nyang na jatuh maruah bansa teuh. Maka lam Komal nyoe khusus, bèk na dawa, bèk na debat, bèk na ceuramah, bèk na naseuhat. Di sinoe fokus bak hambo lagèe Nepal. Lhèe kali 24 jeuem. Pakon? Jeuet neubi alasan pakon. Karena geutanyoe ka tapéh 20 thon, tayue selesaikan bak pejabat, tayue selesaikan bak peutinggi, malah diselesaikan untuk kepentingan droe, kon kepentingan rakyat. Jeuet neutamah narasi nyan. Nyoe beumuphom ureueng droeneuh. Jeuet neutamah narasi nyan. Tapi bèk na jeuet keu debat. Nyoe sabe-sabe lôn ulang. Nam ho. Lanjut, nyoe nyang ban ék nyoe adalah Teungku Buloh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Hambo, hambo, hambo. Lagèe Nepal. Nyang ban ka Pak Prem, nyang hana tabeudôh mandum. Jadèh isak lam sitoken bulut teuh ban mandum ka 20 thon. Kupreh lom. Nyang ban Pak Prem neupeugah aju sabe Pak Prem bèk neuiem. Nyang ban. Man hana cara nyoe Pak Pres. Watèe kukalon nah geuthat gawat ka keujadian. Makanya gah aju Pak Pres. Bèk neupeugeundo. Kru seumangat Pak Pres. Oke, luar biasa. Teungku Buloh, nyang gohlom peugah haba trok mic. Lanjut Teungku Buloh, narasi, narasi. Malam nyoe hana bak lôn, mungkin laén kali meunan gantoe. Assalamualaikum. Teungku Abu Abdul Karim ilèe. Nyoe, nyoe, bacut lôn tanyong Teungku. Nyo. Peukara keu 4 Desember nyan, memang nyan nyang taharap-harapkan kan nyoe lôn tanyong sagai, nyang barô ikeue nyang jak ulèe Teungku nyan kon harôh beumeureuntèe soe kiban Teungku cara jih. Jak droen ulèe, droen na ulèe jak aju nam daleh jih na teuntèe watèe ka meunan, ka na ureueng nyang bertanggung jaweueb secara program, secara peue kheun misi dan visi nyan, nyan ka na tanggung jaweueb. Sedangkan nyang laén, geutanyoe mandum jeuet keu ulèe, droe mandum jeuet keu ulèe. Kiban cara padub droe na yub droeneuh jeuet neuba ureueng nyan mandum. Karena tetap di dalam perjuangan tetap na pemimpin perjuangan nyan. Nyan ka lheueh tasusun, nyan kheun bak Dewan Revolusi, Dewan Kemerdekaan, nyan na mandum. Jadi nyang ureueng-ureueng droe nyang mantong urat teumakot, nyan bèk neugabong, neuéh rumoh, sit teumakot, ureueng inong hana soe jaga, ureueng inong hana soe jok nyan, nyan seungab mantong, doa mantong. Nyang bèk teuh droe urat teumakot, na peutakot ureueng-ureueng laén lom, nyan nyang bèk. Karena peureulèe sijuta ka jeuet. Ha. Ka kiban Teungku Api, lanjut. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kamoe dari masyarakat Aceh Utara, ka lheueh lôn jejaki gampông-gampông, masyarakat ilakèe tulông beundera beuna peurumoh siôn sapo untuk tagrak keudeh u Banda Aceh bak 4 Desember. Nyan sagai kamoe bati lôn ka lheueh kujejaki dalam gampông-gampông, na usulan dari masyarakat, siban cara tapike Pak Pres, beundera tabagi keu ureueng nyoe nyang untuk jak keudeh u Banda Aceh. Nyang keu nyan sagai bak lôn. Jeuet, luar biasa. Iroe nyan di rumoh na bajèe neuh, na ie luweue, na ija, na sipatu, na numpeue sajan neuh, na tika seumayang uteng. Na. Meunyoe na nyan jeuet mita, pakon beundera siôn hana neutoh mita. Mita aju. Nyan seumike keudroe ka tuha-tuha. Kon keu lôn, Syekh. Kon keu lôn. Arak ureueng masyarakat lagèe nyan cit. Bèk nyan mantong hai neumita keudroe. Mita cara keudroe. Nyoe nanggroe tanyoe. Menurut Pak Pres bacut. Meunyoe keutika uroe nyoe ada keinginan bansa Aceh untuk peugöt aksi nyoe, sang bak lôn rasa hana suah talakèe bak gob lé. Maséng-maséng keudroe mantong, siôn sapo mantong ka bèrèh sa. Nah, taniet aju berarti hana tabloe breueh aju dua aré. Lanjut, untuk kepentingan bansa Aceh, kebersamaan tanyoe. Peue teuma talakèe keunoe, talakèe keunoe, seolah-olah kita. Nyoe nyang bermasalah uroe nyoe kalon. Ilôn pih na cit lagèe nyan cit Teungku Syeki. Watèe keutika lôn telepon u dalam nanggroe, malah belum tujoh uroe na lôn woe, lôn jak kompromi. Lagèe nyan cit jawaban aja. Malah abang nyoe ayo. Nyoe nyang sangat-sangat janggal geutanyoe Teungku Syeki. Hana lôn peusalah abang nyan, memang beutôi lagèe nyang peugah. Ha, karena uroe nyoe, peue-peue nyang tadeungoe peugöt. Uroe nyoe seolah-olah negara aju kan beuna péng. Ya meunan. Jadi uroe nyoe, di takalon uroe nyoe, nyoe peue? Ka geuseumiké uroe nyoe di bansa Aceh uroe nyoe, nyoe adalah peue keu ata pribadi ureueng nyang peugöt aksi. Cok ju siôn sapo, peugöt siôn sapo ju. Kan jeuet tajak ju Banda Aceh. Nyoe bak sampéng ko moto su ata siapkan di geutanyoe. Nyoe nyang sangat-sangat janggal. Seolah-olah watèe keutika Aceh ka meuhasé, lôn jeuet keu presiden inan di Aceh. Kan lucu Teungku Syeki, nyoe nyang hana dapat tapahami geutanyoe. Meunan bacut bak lôn Teungku Syeki, nyoe hana lôn salah abang nyan. Göt, sinan ka lôn peugah, nyang kira-kira éh tingkat bendera mantong han ék neumita keudroe, neuéh mantong. Neuéh mantong, hana peue na peugah buet droeneuh, neuéh mantong. Kiban cit tayue mita beudé nyang 20 sikureueng juta. Ha? Maka lôn peugah nyoe neuusahakan deungon sigala cara lagèe neubloe iluweue droen, lagèe neubloe iluweue dalam droen. Nyan neuniet. Lagèe neubloe ija seumayang, lagèe neubloe tika seumayang. Kiban cara beuna saja. Oh, meunyoe bit hana péng bak droeneuh, neuseumiké. Kiban cara na bak teutangga, na bak rakan, na seterusnya. Neuseumiké. Éh nyan mantong han ék neumiké. Maka meunyoe bit-bit han ék neumiké tu nyan, bèk neujak jak droeneuh. Neuduek mantong. Karena peureulèe ureueng sijuta. 4 juta neuduek neumeudoa. Meunyoe droeneuh meurasa ingin tampil bersama-sama, beujeuet dalam seujarah, bak saboh uroe bèk sampai tanyong pat droe watèe kamoe peugöt revolusi. Nyoe ka lheueh teujadi. Pat droe watèe kamoe peugöt prang ikheun. Padahai meuta-maté-maté, ha, tadukong watèe masa nyan. Karena hana data teuh sampai jipeudot peundekaan nyan. Karena watèe masa nyan gohlom canggih. Gohlom modern. Meunyoe uroe nyoe neuék keunoe na peugah pernyataan saboh mantong jeuet neupeugah pernyataan sebagai tanda droeneuh na sajan revolusi. Nyoe nyang maksud lôn neupeugah narasi keunoe. Bèk na cerita sejarah lé, bèk na diskusi lé, bèk na debat lé. Teknis jih jeuet likot tapeugah haba. Teknis nyoe neubuka narasi mantong. Na neudeungoe haba watèe lôn peugah. Nyoe na paroe asu lôn peugah haba. Dari phon lôn buka narasi lagèe nyoe, ureueng droeneuh buka narasi cit. Nyan maksud lôn. Bèk na cerita keusulitan jinoe. Lanjut, Teungku T. Muzir. Nyoe Teungku T, Teungku T nyang neubuka wajah nyan, buka mik, peue keuneuk peugah? Habéh piasan, macam-macam ureueng. Teungku Wira. Droe, Pak Pres. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pokok jih gaskan terus, Pak Pres, jangan kasih kendor. Tetap berjuang sampai titik darah terakhir. Allahu Akbar. Lanjut, Pak Pres. Droe. Assalamualaikum. Ya, nyang dipeugah bunoe ya dilakée bendera, dana desa cok untuk jak u Banda Aceh. Nyoe na pakat lampôh sijirat jeuet tapeugala, nyang penting teut kantu. Ha, jak u Banda Aceh. Na pakat aneuk muda-muda gampông, ta-atô mandum singoh. Masen-masen droe ateueh, jeuet keu ulée ya. Ha, bék tarab sipo pulang na ulée, sipo puléh na ulée ya. Ha, padit hana beuhe. Ha, payah ulée, droe ateueh ulée mandum. Ya. Muphom? Ha, nyan lam gampông dana desa beuet. Geutanyoe ka kompak, ka seupakat untuk tapeuhanco peunjabat nyan nyang jajah geutanyoe. Oke, silakan Teungku Kamen. Peue na narasi nyang saban tong, peue ka beda? Lanjut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyan ka beutôi, ka beutôi lagée Teungku nyan peugah ka beutôi. Nyan Nah, narasi nyan ba aju, memang péng payah tacok dari gampông. Tapi cocok rata nyan. 3 kali 24 jam. Presiden, ayak terus, Presiden. Jroh. Soe lom nyang gohlom peugah haba? Teungku Raja, lanjut. Gét, jadi meunoe rekan-rekan kan. Apabila memang nyoe people power nyoe tanyoe bisa menilai nyang mana nyang salah dan mana nyang beutôi, nyoe lôn rasa hamba-hamba Allah nyoe kan memang ka geupeusedia teuntang hal nyan. Contoh, mineral, bendera bahkan, nyoe memang ka geupeusedia lé para-para ureuëng kaya nyang beudarah peujuang. Jadi, meunyoe persoalan nyan awak droeneuh bék neuragu, adak jeuet sibeuna. Mam jawab Bapak Pres ka beutôi, ba diri droe deuh. Siôn sapo, hanjeuet dapat dari rumoh. Tapi mekanisme jih di lapangan memang na tersedia lé ureuëng-ureuëng dermawan nyang berjiwa peujuang nanggroe Aceh, nyoe teutap na, jadi bék khawatir teuntang hal nyan. Ya, luar biasa, Guru Raja. Soe lom, soe lom nyang gohlom peugah haba? Beuh lom satu, Teungku Heri. Lanjut, Teungku Heri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jroh, beutôi lagée Waalaikumsalam. Nyang Teungku Raja peugah nyan beutôi that nyan. Bék taragukan. Meunyoe masalah bendera nyan, masalah peue-peue mantong nyan bék neuragu. Nyang penting, syedara-syedara nyang na di Aceh meumandum peudakheun beumeusapat droe dilée. Nyan nyang tafokuskan. Ka meusapat eunteuk deuh keudroe jalan. Peue teuma nyang neuk tapeugét, peue teuma nyang neuk taorasi disinan. Bék nyang laén bék taragukan. Nyang penting tanyoe peukheun beubeuhe. Beuhe bék jeuet keu sibagoe peungecut. Sebab tanyoe ureuëng Aceh, darah Aceh. Saboh nyang laén. Beutôi, luar biasa. Jadi ka sabe lôn peugah. Teknis jih singkat padat tapeugah. Nyan dari rumoh neubeudôh jak bak jalan raya lôn peugah. Dari contoh, lôn peucontoh ilée bak gampông lôn nyan, di Laweueng. Nyan ureuëng droe di Laweueng, nyan nyang hana peujak kiban cara beutroh bak jalan raya Simpang Beutong ilée. Nyan ilée. Tapi, teuntée bak wilayah-wilayah droeneuh na koordinator nyang ka siap untuk pike nyang saban lagée nyoe. Teuntée bak setiap keucamatan nyan na ureuëng nyang kha-kha nyang koordinir eunteuk, dan ureuëng nyan geucok peuran. Seumoga mandum keuchik-keuchik nyan akan geupeugumpôi aneuëk-aneuëk muda, geumupakat mandum, geupeugét seuruan dum, "Hai, jak keunoe bak kota keucamatan, bak keudée keucamatan, beudôh mandum dari mandum gampông jak keunoe." Teuntée disinan teuk akan geumita cara, peue geujak ngon bot, peue geujak ngon honda, peue geujak ngon itangen, peue geujak ngon tapak. Nyoe disinan akan neudiskusi kali ureuëng droe. Peue nyang hana, hana bendera, mita bendera. Disinan tieb-tieb keucamatan na ureuëng kaya. Tieb-tieb keucamatan na ureuëng nyang dermawan. Disinan teuk jeuet neumita, seulaén bak keuchik. Kiban nyan troh bak nyan na tanyong bak lôn. Troh bak nyan cara neutanyong bak lôn. Oh, ka lewat ureuëng dum. Hana peujak kiban cara beutroh nyang Simpang Beutong. Nyan arti jih keutika rombongan ka lewat saboh fase, saboh ronde. Jadi nyoe nyang lôn maksud, meunan cit di provinsi laén, di keucamatan laén. Keucamatan laén lagée nyan cit peugét. Na dalam keucamatan nyan nyang kha-kha aneuëk muda, nyang carông-carông, nyang tem seumiké fokus, na. Maka neupeugét halo-halo keunan lagée ureuëng jak bak moled, bak ureuëng jak bak piasan. Nyan halo-halo, uroe nyoe beudôh mandum, aneuëk-aneuëk muda beudôh éh bagah-bagah. Nyoe tajak u Banda Aceh. Nyoe teuk akan neulakukan lagée nyan. Nyoe meunan cit mandum keucamatan lagée nyan, setiap kabupaten. Beudôh bak jalan raya, kiban cara beumui bahwa tagrak saban-saban uroe nyoe. Bék na lakée tanggung jaweueb bak lôn sidroe, bék na lakée barangkapeue bak lôn sidroe. Ilôn kupike keudroe ku cit, kiban cara dari Jakarta beujeuet kuwoe. Kiban cara na neutudôb biaya teuh kuwoe di Jakarta, leubeh rayeuk daripada ureuëng droe. Saban cit lôn beuban pikeran lôn nyan. Beuban, tapi tamita cara. Beutroh lôn keunan kiban cara. Kumita kadang cit na rakan-rakan di luwa Jakarta. Kiban cara lôn beujeuet kuwoe. Kadang dibantu minyeuk, kadang dibantu nyoe, dibantu jéh, kadang awaknyan hana jiwoe. Kon mita cara. Meunan cit ureuëng droe, kadang na siaran di Australia, na siaran di Malaya, nyang han jeuet jiwoe. Kon jeuet neutelepon. Bék troh bak nyan na tanyong bak lôn. Ureuëng lam konflik ka lheueh, ureuëng lam prang ka lheueh, ureuëng lam referendum ka lheueh. Troh bak nyan tanyong. Meunyoe kon memang teunyet-nyet teuseso, memang teuulok-ulok até dan teumanyong nyan, maka rhot laju. Ha, lanjut teungku laén. Soe lom, lanjut, lanjut. Bék putôh, bék putôh. Nyoe hana muka mic lom, weh. Ha, lagoe. Jadi, bacut. Lanjut, lanjut. Narasi bak lôn, Pak Pres. Nyoe sejauh kaki nyang ka tameulangkah ék noe hat ka dan pih untuk persiapan 4 Desember nyoe memang hana jiôh lé, Pak Pres. Dan pih meunyoe takalon situasi lam nanggroe inoe, ureuëng-ureuëng peujabat geutanyoe nyang na di parlemen nyang beupike Aceh Merdeka nyoe, na sidroe dua droe nyang goyang nyoe, contoh tapeugah laju nyoe lagée Bah Abang. Nyoe Bah Abang, Bah Abang nyoe memang harus talindong nyoe, Pak Pres, lé rakyat Aceh, karena beliau merupakan nyang mantong bertahan. Siôn boleh hana jiteupeue. Siôn boleh Teungku Raja ka lheueh tapeugah bunoe nyan. Siôn boleh hana jiteupeue. Ka lheueh tapeugah bunoe. Bék neuulang lé nyan, neupeugot narasi nyang laén-laén laju, nyang peue nyang kureueng-kureueng. Nyang ka lheueh tapeugah bunoe. Kan maksud pertanyaan lôn, lôn tingkat mantong, Pak Pres. Maksud pertanyaan lôn, lôn utarakan meunoe nyan, peu kheueh ureuëng-ureuëng nyang na di dalam nanggroe nyoe, baik dia itu pejabat, memang ka na haba untuk na sokongan ataupun dukungan? Nyan pertanyaan lôn, Pak Pres. Nyoe ka lheueh lôn peugah bunoe, u mandum elemen, u mandum aliansi, uroe nyoe ka dimeusapat droe. Meunan cit ureuëng-ureuëng nyang na lam peumeurintah, na ureuëng-ureuëng nyang ka mulai meuhubungi ureuëng-ureuëng nyang na di dalam tim di luwa TikTok nyoe. Nyoe lôn peugah bak droeneuh. Jadi, insya Allah, boh jok, boh beulangan meukeun awak nyoe. Soe-soe nyang dukong, meuri nan-nan inan teuk. Nyang hana dukong, hana nan, hana nan rampas. Keunan inti jih peue hai that keuneuk peugah haba nyan. Maka nyang peunteng deh, hambo lagée Nepal jak keunan uban Aceh mandum. Untuk akan meunurot keuadaan yue tapeulaku. Meunurot keuadaan yue. Jadi, bék sampai tajak bahas nyan, tajak diskusi nyan. Ureuëng droe, ureuëng-ureuëng ka tuha, ureuëng-ureuëng ka carông, ureuëng-ureuëng ka na lam konflik nyan, ureuëng-ureuëng ka na lam referendum nyan. Hana payah lé tajelaskan nyan. Nyang peunteng uroe nyoe beuneuteupeue, 4 Desember nyoe na seuruan. Neuseuruan di droeneuh, lôn seuru ilôn, geuseuru Abi WD, geuseuru mandum-mandum. Arti jih nyoe buet nyoe jadeh. Nyan tinggai. Cara neumita cara ka lôn peugah bunoe. Meunan cit ureuëng-ureuëng lam peumeurintah ka lheueh teupeugah bunoe, hambo lagée Nepal. Pakon abéh Perdana Menteri teuk rumoh-rumoh? Kana hai dukong, kana awak korupsi, koruptor tinggi that. Jadi nyoe beugantoe, meunyoe jih dibantu tanyoe, teuntée hana tahambo nyan. Keumeunan jih ka takunci jih. Maka ureuëng droe kadang-kadang bék teutab lagée-lagée sot cara peugah haba. Neukalon kondisi jih. Nyoe jeuet tapeugah saat nyoe meunoe. Batin siat teuk hana peugah lé meudeh. Beutarobah jih cara peugah. Maka nyoe hana mandum neuteumé iéleumé nyoe. Maka uroe nyoe nyang sangat peunteng ureuëng droe seurukan lagée peugah. Seurukan beu nyoe jadeh 4 Desember. Cara neumeusah-sah inan lam gampông. Kon jeuet. Inoe kon tapeugah mantong narasi seuruan ajakan. Hana diskusi sinoe. Nyoe lôn ulang-ulang sabe-sabe. Sabe-sabe lôn ulang-ulang nyan. Bék neudiskusi sinoe. Narasi neupeugot laju. Lanjut, Teungku Raja. Lanjut, Teungku Wira. Droe, Pak Pres. Nyoe ka bunoe lôn simak mandum narasi nyang sangat luar biasa, seumangat nyang berkobar-kobar, ka nyoe, Pak Pres, ya. Jadi, nyoe kan mandum ka beutôi peue nyang tapeugah, nyoe tinggai tapeuteupat teuk, Pak Pres. Bék sampai singét nah. Nah, tapeuteupat nah, Pak Pres, tapeuteupat arah keumudi. Bék sampai singét. Meunyoe narasi mandum ka beutôi, paparan mandum luar biasa seumangat. Memang hana ragu lé meunyoe untuk seumangat lah. Cuman sipeue sagai, Pak Pres, tinggai tapeuteupat. Bék sampai singét. Kru seumangat. Lanjut. Ya, tameulakée keu beukheun beulaksanakan bak 4 Desember nyoe bék gagal kan. Tasurukan meumandum tanyoe nyang na dalam nanggroe. Tabi thée, ataupun lagée Pak Pres peugah meunoe, tayue kuar-kuar ju takheun, taumumkan ju rata gampông ju. Meunan baru jalan bak 4 Desember. Nyoe ta sama-sama tameuiem-iem jalan, keu tasebarkan lah isu nyoe mandum. Jadi kan, nyoe lôn peutreun ureuëng droe lé mandum, jak mita komal-komal diskusi lé siat. Di sinoe ka lôn peugah bék na narasi diskusi. Di sinoe neupeugöt narasi neureukam layeue peugah. Meunyoe hana lé siap ka hék, neuh na mita komal-komal nyang jeuet dawa-dawa siat ini. Kadang-kadang cicah ulée na teuh dawa-dawa nyan. Jak ayue siat, teuh ék keulayi keunoe, teuh ka hék dawa, ék keunoe keulayi. Bah lôn peugah haba sidroe. Seumat mat polpen, keu ulée-ulée teuh. Beusip jaga bék singét. Macam na. Ilôn pi, oh, dah. Lakée meu'ah Widi, lakée meu'ah. Nyoe, hai, ka dia peugah, yue peugah narasi. Na saja, bék singét. Ya kan? Peutimang tinggai bék singét. Allahu Akbar, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi, syedara lôn mandum, watée lakée ék lom uteuk dan inoe, hana peue, nyoe. Ilôn lah, neubi Allah kan, hana uteuk, hana meuparoe kusu kan. Toh awaknyan bacut kan dipeuharga ka bék singét. Ka bék nyoe, ka bék jéh, hai takém. Ka lheueh kupeugah, i sinoe bék lé nak diskusi. Nyang ka lheueh kupeugah tadi. I sinoe bék lé nak debat, ka lheueh kupeugah. Nyoe ka lheueh tapeugah di luwa nyoe. Di luwa nyoe, nyoe sibagai bukti ureuëng ikot peupeugah haba. Nyoe hai Teungku Ira. Oh, that brat. Meuulang-ulang, beuna cit beuna dawa. Beuna debat toh, beutahé gurée. Ék gurée, ék gurée keunoe. Ék gurée, ék bagah aju. Oh, that paih-paih. Hak meunan teumé kheun gurée, bah. Tibum teumé peuleumah narasi ide-ide laén lom. Ka teupeugah neupeugöt narasi 4 Desember peujadée. Teut, teut, teut. Hambo lagée Nepal. Hambo lagée Nepal. Oh, that brat-brat dilhap ureuëng lom. Ka biasa beuna dawa. Beuna debat. Pai tiep uroe, tiep saat kuulang-ulang. Sigohlom neupeugah haba, neupeugöt narasi, neureukam layeue. Keu meunan neupeugah, hambo lagée Nepal. Lagée gob baca sidroe-droe ureuëng lewat meunoe. Jadi, keu mangat kubaca tu. Hana bék lakée ék lé, bék lakée ék, peue lakée ék. Aku peugah bék lakée ék. Neuseungab mantong, iyue mantong. Bék lakée ék. Adak lakée ék troh keunoe kon, kan kupeugah eunteuk siat teuk nyoe watée ka kupeutreun, eunteuk na geulumbang keudua, nyoe bék meuulang lé lom. Kadang-kadang ureuëng droe ka hék kan peugah peue kheun narasi. Neutreun bah gantoe lé laén. Tinggai lôn sidroe jeuet cit. Ka meunan ka lôn peugah. Bék troh keunoe, nyoe bék singét, nyoe tinggai bék singét. Oh, that paih-paih peugah. Hambo lagée Nepal. Ilôn ka kutuoh basa-basa nyan, Teungku. Ka kutuoh basa nyan. Ilôn ureuëng ka tuha lam peujuangan, hai Teungku. Ilôn memang fokus teuhadap peujuangan. Hana peue nak kiliek-kiliek ulôn meunyoe meunyangkot peujuangan. Ka kutuho mandum. Toh nyang mantong urat teumakot. Toh nyang mantong memang göt that mangat keuadaan lagée nyan. Mungken na ibi kupi beungoh, na ibi sigoe-goe lontong, ka lé mangat ulée nyan. Ha, kon nyan cit. Beres teutab mangat dua hari. Alah. Ada peugah hampa laén ka kirém peue-peue nyang na keunoe kon jeuet, paléng jeuet tabloe rukok-rukok tu. Nyoe ka na saja beuna bahasa singét. Nyoe meunoe, nyoe meudeh, ya, 70, 70. Nyoe ka kuseungab lé, ta-eu lé, ta-eu lé, taping-taping mantong. Ni teubiet roh doh tu. Na cara bak kata-kata bék singét, jaga bék singét. Ai, mungken biroe ka kupeugah buka narasi hambo lagée Nepal. 4 Desember 2025, meusaboh bansa Aceh, bék na keubeujian, bék na peurmusuhan. Kon nyan sabe peugah. Ai, mungken. Teungku Yahya ka geukhem hai. Nyoe hai. Ya kan? Icotet bacut. Nyoe lagèe nyoe keu han peulai habéh stres that kan. Nyoe ya ék ya peusetres tanyoe. Keu mak kupeugah kubaca dageu Raiza. Nyan lagèe nyoe kon jeuet. Bak ék keunoe beuna basa-basi. Ya kan? Beuna bungong, beuna nyoe, beuna jéh. Kon nan, leubeh göt meunan lagi. Ye, hai, Teungku Aulia Lestari, kiban ilèe. Beuna basa-basi lah. Oke, bèk tapreh Kemal sabe. Kemal sabe tapreh. Beuleumah, beuleumah parlente lam Kemal Presiden. Is the best, beutôi. Luar biasa. Teut, teut, ka jak meunan, ban kubaca ata uroe teubuléh mantong. Teut, teut, kantô mandum lagèe Nepal. Beutôi. Teut, teut, mandum lagèe Nepal. Nyan lagèe nyan, tuléh mantong. Ha? Ho ka aneuk lôn, Muhammad Agam Gaddafi, bunoe na lewat sigoe. Ék keunoe neuk. Bunoe peugah haba ngon aneuk uziat. Kon ka lheueh nyoe kubi thèe, arti jih watèe kubuka koma bunoe, beujeuet keu jeuet peungalaman koma laén. Koma laén beujeuet jipeugah haba lagèe nyoe. Bahan ka na sinoe neujak keunan meunan neupeugah. Bèk troh keudeh dawa, debat. Ujong-ujong ka teumeunak. Nyan beutah sampoe beungoh ék neuduek. Huh? Meunyoe bak teumeunak-teumeunak, bak dawa sampoe beungoh ék neuduek. Ya meunan? Jadi lôn kupahami Teungku meutuah. Nyoe gohlom gadôh geutanyoe ego tinggi that. Gohlom gadôh, peuleumah garang ngon bansa droe. Nyoe tinggalkan. Peuleumah garang ngon bansa droe. Uroe nyoe tapeugarang bak tindakan, seumoga jeuet talawan bansa laén. Nyan lagèe nyan Teungku. Silakan, silakan. Ho ka. Beudôh, beudôh, beudôh. Beudôh. Nyoe geulumbang keudua karab jeuet teupeuék siat teuk. Keuneuk kalon lé, tapping-tapping lé keuneuk kalon. Dituléh setuju, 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 hambo, hambo. Tuléh lé beuh. 130 droe teuk ureueng. Lanjut, lanjut. Tuléh hambo. Hambo, hambo. Teut, teut, hambo, hambo, teut. Tuléh, tuléh, tuléh lé. Setuju. Hambo, ya lagèe nyan jih. Enteuk lam 1000 na lé sidroe enteuk. Di ureueng ka, di urat-urat teumakot ka meugeuratan inan. Huh? Nyan hai lé peureumeun ureueng-ureueng lagèe nyan. Oke, hambo. Ya lagèe nyan jih. Setuju, setuju. Meunan jih. Beumeuri bansa lôn. Bansa nyang beutôi-beutôi ureueng nyoe leubeh göt pisah ulèe teuh ngon badan daripada gadôh keumeurdekaan teuh. Nyoe bansa nyang beutôi-beutôi beukarakter beujuang. Hambo setuju. Ha, hambo, hambo, hambo. Nyoe kon hambo, nyoe kon membakar seumangat keuh. Kon ka teupeugah lhèe kali 24 jeuem hana diselesaikan masalah Aceh dengan kehadiran rakyat, maka hambo, hambo lagèe Nepal. Nyan makna jih bukon neutuho. Kon jeuet neukalon kiban Nepal. Polisi paih suet luweue, polisi paih beuet jaroe. Kantô polisi paih cok beudé rakyat. Nyang kana nyang beudé rakyat. Nyang beuneuphom. Nyan bank-bank rakyat mandum nyan. Peue peugah hana péng? Beudôh ilèe dari rumoh. Di rumoh droe beutôi hana péng. Kana péng ka lam bank mandum. Di rumoh droe beutôi hana péng. Kana péng lam peujabat dum. Lam peutinggi-peutinggi nyan dum péng. Beutôi. Tapi neubeudôh beutôi Banda Aceh beuramé-ramé. Barô jeuet tacok péng awaknyan. Bèk hana muphom. Tacok péng awaknyan, rumoh-rumoh rakyat-rakyat kuasai, inan mandum. Hana harta ma ibarat kon. Mandum harta dari rakyat, ipeungeut rakyat dum. Bèk hana muphom. Banda Aceh, Banda Aceh mandum. Nyang jeuet jak, nyang ék jak, Banda Aceh mandum. Hambo, hambo. Nyan meunan jih. Hambo, hambo. Driver Aceh, hambo. Bandum Banda Aceh berkumpul. Hambo, hambo, hambo. Nyang hana göt tulisan hana baca. Oh, bungong sineuk dan ka tuléh hana göt tulisan sinoe. Ya Suis hambo. Hana ya baca. Bèk kakira lôn bangai that kuat baca tulisan hana göt nyan. Nyang göt-göt meunurot. Ubena teut mandum beuh, beutôi, hambo, hambo. Nyan meunan ju. Dia Daniel, hambo, hambo. Nyan barô beutôi, mandum setuju deuh. Mandum BBC, yes. Raiza ku PKU. Thank you, thank you Raiza. Luar biasa, nyan lagèe nyang beuparlente ureueng Aceh. Beuparlente, beuwangi bansa Aceh. Huh? Maka meunyoe hana wangi, beudôh mandum kali nyoe. Beudôh mandum kali nyoe. Jak keunoe bak Aceh, hana péng na péng bak bank. Hana teumpat pajoh bu, na bu inan bak rumoh-rumoh peujabat dum. Bak asrama peujabat dum. Jeuet jak keunoe pajoh bu. 20 thon ka tajok péng keu awaknyan. Masak lhèe uroe bu han tanggong. Nyoe beumuphom. Tujuan nyoe adalah untuk tasuarakan mereka, karena awaknyan hana mampu diselesaikan masalah Aceh. Kon karena benci tanyoe. Nyan ureueng droe watèe woe nupeue na. Jak bak Aceh du, watèe woe nupeue na. Ha, kosong dompet, peunoh dompet. Cok barangkas-barangkas awaknyan nyang ka keubah-keubah dua. Hôi keuneuk sak, ikeuserak lam tanoh, seutôt. Bèk hana muphom, meusti tajelaskan troh bak nyan. Bèk mulai hana neucah bacut. Maka beuparlente droe bacut. Hambo, hambo. Lagèe nyan Teungku Meutuah, bèk jak bacut, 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 bacut. Bèk beu-non-violent. Pane na cara tareubot neugara violent, non-violent. Violent mantong hai jok. Tareubot limong droe ateueh. Ya, UF Talon, bakar seumangat, UF Talon, bakar seumangat. Abéh taulang-ulang. Beudôh bansa lôn meusaboh droe. Ka leubeh gob kubaca lagèe nyoe, meuteun seumangat ureueng droe neuikot laju bak Komal nyoe. Neuposting, bri tamong lagèe gurèe Hanif, bri tamong gurèe Fajri, bri tamong gurèe Fadlun, meuteun peugah haba lagèe nyoe. Ureueng droe peue na ék keunoe Masari? Ka lheueh sabe-sabe ka tateupeue. Nyoe ureueng-ureueng nyoe. Kiban cara neukirém beurita nyoe bak awaknyan. Ék hai gurèe keudeh bak Komal Presiden. Neubi narasi lagèe Teungku Presiden. Bèk ceuramah sabe-sabe. Bèk nyoe, bèk jéh, geubat ka lé karu. Nyoe maka lôn cegah bèk na lé karu. Nyoe ban lôn peugöt cara. Ka habéh cara lôn peugöt Teungku Meutuah. Dari sejak woe lôn di Australia, ka kunyatakan tentang kembali bergerak bansa Aceh revolusi. Ka ipakèk di Jakarta. Kupeugah teut-teut ka di awai kupeugah, ka ipakèk Jakarta. Teut-teut hambo ka ipakèk di Nepal, ka ipakèk di awak Malaya inoe. Ya, Alex Ratari, thank you. Nyoe lagèe nyoe bakar seumangat. Nyoe beumuphom syedara lôn mandum bansa lôn bansigom donya. Uroe nyoe ka lheueh tapreh, hai Teungku. 20 thon keureubeuen bansa 150 ribèe. Aneuk yatim uroe nyoe teusia-sia. Na neuteupeue lé ureueng droe? Aneuk yatim disia-siakan. Huh? Nyoe beuteupeue ureueng droe. Dipeukaya droe dum awaknyan. Dimeuseunang-seunang, dimeueuforia. Dipeuleumah keukayaan deungon teubuka, dipeugöt rumoh bubena sapoe dum. Seumeuntara rakyat udép di bawah garéh keumiskinan. Seumeuntara teuntra-teuntra nyang muprang meugasui-gasui tinggai bak rumoh tireh. Bak preh-preh 20 thon tayue seuleusaikan bak nyan. Kon diseuleusaikan masalah Aceh. Malah awak nyoe dipeukaya droe. Maka hambo ureueng-ureueng nyang hana dibantu terhadap peujuangan. Peujabat-peujabat nyang ka peukaya droe. Beurata ngon tanoh. Na jeulaih. Lagèe peue nyang laku lé Nepal. Hambo, hambo. Nyoe lagèe nyoe. Lôn tanggong jaweueb ateueh peurnyataan nyoe. Weh, hambo, hambo, weh, seumangat hambo. Seumangat hambo. Posting ulang, kirém keu gurèe Fadlun. Yue ék keunoe sigoe. Kirém keu gurèe Hanif. Kirém keu gurèe Fajri. Payah takheun gurèe mandum barô ék keunoe. Meuhana takheun gurèe hana ék treuk. Hambo, hambo. Lagèe Nepal, AK-47. Dennis. Hambo, hambo. Hambo lagée Nepal. Dut, dut. Na pantang lôn nyang tông jeuet haba nyoe.